ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim siri yang ke-302, juzuk 10, Surah At-Taubah dari ayat 5 hingga 10. Seperti biasa, untuk mendapat keberkatan bersama, marilah kita baca terlebih dahulu ayat-ayat yang akan kita tafsirkan pada pagi ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَإِذَا سَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَأْجَرَكَ فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما
كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. Demikianlah ayat 5 hingga 10 dari surat At-Taubah. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyatakan pada ayat-ayat yang lalu tentang pembatalan perjanjian dengan kaum musyrikin dan memberikan tempo bagi mereka selama 4 bulan untuk berfikir dalam menentukan sikap, yaitu beriman kepada Allah dan Rasul-Nya serta menghilangkan segera rasa permusuhan dengan kaum muslimin, maka pada ayat ini Allah menerangkan apa yang wajib kaum muslimin lakukan terhadap kaum musyrikin setelah tempo berfikir 4 bulan itu berakhir. Ustaz ulang sekali lagi. Dalam pertemuan yang lalu kita telah bahas awal surat At-Taubah yang namanya Al-Bara'ah, sehingga kata para ulama tidak ada surah dalam Al-Quran yang paling banyak namanya selain daripada 2 surah. Masih ingat? Al-Fatihah dan At-Taubah. Tidak ada dalam Quran surah-surah yang paling banyak namanya kecuali Al-Fatihah saja paling kurang 12. Al-Bara'ah, At-Taubah ni ada macam-macam. Kita dah sebut dah. Cuma kelainan surat At-Taubahnya, ia satu-satunya surah yang tidak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tahu tak apa sebabnya? Karena awal surat Al-Bara'ah ini atau At-Taubah menyebut tentang pemungkiran janji, mungkir janji. Tentang azab Allah kepada orang munafik. Sedangkan Bismillah pula mengandung unsur-unsur kasih sayang, rahmat. Betul tak? Tidak ada rahmat dan kasih sayang terhadap orang-orang kafir dan munafikin. Itu di antara sebab tidak ada Bismillahirrahmanirrahim pada awal surat At-Taubah. Lalu setelah janji demi janji dimungkiri oleh orang-orang kafir, mereka langsung diserang ke atau mereka diberi tempo berfikir selama 4 bulan? Diberi tempo kan? Ini dia. Ini yang namanya apersepsi, yaitu sebelum kita mengajar topik baru, guru hendaklah coba menghubung kaitkan pelajaran lama dengan pelajaran baru supaya mudah difahami. Dalam ilmu pendidikan disebut dengan apersepsi. Okey. Nah sekarang ayat-ayat berikutnya dari ayat 5 hingga ayat berikutnya Allah hendak jelaskan apa yang sepatutnya umat Islam buat bila tempo berfikir itu berakhir. Berapa bulan tadi? Apa dia bulan-bulan itu? Zulhijjah 10 sampai 10 Rabiul Akhir. Betul ke? 10 Zulhijjah ke 10 Muharram 1 bulan. 10 Mussafar 2 bulan. 10 Rabiul Awal 3 bulan. 10 Rabiul Akhir, betul tak 4 bulan?
Hadirin dan hadirat, Ustaz teruskan saja dengan terjemahan dan tafsiran ayat. فَإِذَا سَلَغَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Apabila sudah habis bulan-bulan haram itu, maka bunuhlah orang-orang musyrikin itu di mana saja kamu jumpai mereka, dan tangkaplah mereka, kepunglah mereka, dan intailah di tempat pengintaian. Jika mereka bertobat dan mendirikan salat dan menunaikan zakat, maka berilah kebebasan kepada mereka untuk berjalan. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tafsiran selari dari ayat. Pada ayat ini Allah menerangkan apabila selesai tempo larangan memerangi kaum musyrikin selama 4 bulan, yakni bermula 10 Zulhijjah hingga 10 Rabiul Akhir tahun 10 Hijrah, maka Allah memerintahkan kaum muslimin supaya melakukan 4 perkara yang bermanfaat. Apa dia 4 perkara itu? Perangi mereka di mana saja mereka berada, tawan mereka, kepung dan penjarakan mereka, dan intai gerak-gerik mereka. Ada berapa perkara? Ini yang Ustaz sebut dalam 2 minggu yang lalu, bahwa Allah itu punya nama Al-Mubin. Apa makna Al-Mubin? Maha menjelaskan. Allah menjelaskan bila tamat tempo 4 bulan itu, apa yang patut umat Islam buat. Allah ada tak jelaskan? Ini dia. Ada berapa perkara yang patut dia ambil? 4 perkara. Bunuh, tawan, kepung, intai. Boleh tak dikatakan Allah Maha Penjelas? Yes. Tetapi kesemua perintah itu hendaklah dihentikan jika musyrikin tersebut bertobat dan kembali ke jalan yang benar. Itu tafsiran selari. Adapun lebih detail lagi, kita tengok pandangan mufassirin, ulama tafsir. Imam Ibnu Katsir berkata, jika tempo masa 4 bulan itu sudah berakhir, maka kaum muslimin disuruh agar memerangi kaum musyrikin. Apakah dengan cara membunuh mereka atau menawan mereka? Malahan bukan hanya itu, mereka juga disuruh agar mengepung mereka, memenjarakan mereka, dan mengintai gerak-gerik mereka, sehingga sempitlah pergerakan mereka, yang akhirnya mendorong mereka untuk menentukan sikap, apakah terus berperang atau memeluk agama Islam. Kebolehan membunuh dalam ayat ini di mana saja mereka berada, betul tak? Bunuhlah mereka di mana saja mereka berada, telah ditakhsiskan atau dikhususkan oleh ayat ini. Apa makna takhsis? Dikhususkan, dibatasi keumuman itu dengan ayat berikut. Tolong ikuti Al-Baqarah 191. وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. Janganlah kamu memerangi mereka di Masjidil Haram, kecuali jika mereka memerangi kamu di tempat itu. Jika mereka memerangi kamu di tempat itu, maka bunuhlah mereka. Demikianlah balasan bagi orang-orang yang kafir. Nah, keumuman, bunuhlah mereka di mana saja kamu temui mereka,
telah dibatasi oleh Allah. Itu sebabnya ayat ini namanya takhsis. Allah spesifikkan atau Allah kecualikan tak boleh bunuh itu di mana? Dalam Masjidil Haram. Nah, dalam larangan ini pun Allah ada khaskan lagi, kecuali jika mereka membunuh kamu di Masjidil Haram, sekedar tidak balas tak mengapa, walaupun di dalam Masjidil Haram. Pernah tak terjadi perkara ini tahun 79 di Arab Saudi? 79, betul tak Masjidil Haram telah dikepung oleh puak-puak tertentu? Mereka bersenjata, tidak mengeluarkan mereka tak boleh kecuali dengan masuk. Begitu masuk mereka mula ditembak. Nah, ketika itu tentera-tentera Arab Saudi ini boleh tak menembak dalam Masjidil Haram? Itu maksudnya. Kecuali jika mereka membunuh, maka boleh balas membunuh. Tapi pada asalnya dalam Masjidil Haram kan tak boleh berbunuhan. Yes, itu maksud ayatnya. Imam Al-Qasimi berkata, ayat di atas memberi pengecualian, yakni kaum musyrikin itu tidak boleh dibunuh jika mereka memenuhi 3 syarat. Maknanya ayat di atas tadi, yaitu tobat, mendirikan salat dan mengeluarkan zakat. Jika ketiga-tiga syarat ini tidak dipenuhi, maka umat Islam dibolehkan untuk membunuh, menawan, memenjarakan dan mengintai gerak-gerik mereka. Jangan salah faham ya. Jangan pula nanti jiran kita kafir, dia tidak tobat, tidak salat, tak keluar zakat, lalu kita bunuh. Ayat ini ada kaitan tak dengan mereka yang memungkiri janji? Ni ayat ini ni ada kaitan dengan mereka yang memungkiri janji. Dah buat janji dalam perang Hudaibiyah. Berlaku pada tahun berapa? 6. Kan Nabi tidak pergi umrah. Sampai di Hudaibiyah, pekan dekat Mekah, mereka dihalang, tak diboleh. Lalu dibuatlah perjanjian, antara lain bunyi perjanjian, konten perjanjian itu tidak boleh saling perang memerangi selama 10 tahun. Ternyata pada tahun 82 tahun setelah itu, mereka mungkir janji, mereka serang umat Islam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi oleh Allah panduan, beri mereka tempoh 4 bulan. Mereka masih lagi buat macam itu, serang mereka. Boleh faham? Ayat ini ada kaitan dengan peristiwa itu. Bukan maknanya nanti balik, Acong, kamu dah tobat belum? Kamu dah salat? Kalau tidak dibunuh, Ustaz bimbang juga ini. Akan huru hara lah di Malaysia nanti. Hadirin dan hadirat, jika ketiga-tiga syarat ini tidak dipenuhi, maka umat Islam dibolehkan untuk membunuh, menawan, memenjarakan, mengintai gerak-gerik mereka. Atas dasar inilah maka Abu Bakar As-Siddiq membunuh sesiapa yang enggan mengeluarkan zakat. Abdurrahman bin Zaid Al-Aslam berkata, tolong ikuti, yarhamullahu Aba Bakrin ma kana afqahu. Semoga Allah mencucuri Abu Bakar rahmat dan alangkah mendalam kefahaman beliau. Mengapa Abu Bakar bunuh mana-mana orang-orang Islam yang tidak mau mengeluarkan zakat? Inilah dalilnya, bahwa mengeluarkan zakat itu hukumnya wajib tak? Wajib bagi yang cukup atau yang cukup nisab atau yang cukup haul. Imam Ibnul Qayyim membuat kesimpulan yang sangat menarik terhadap tertib urutan tindakan dan petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap kaum kufar dan munafikin sejak baginda diangkat menjadi Rasulullah atau utusan Allah hingga baginda menemui Allah Azza wa Jalla sehingga wafat. Apa urutannya? Kalau kita lihat secara general, ini dia.
Pertama-tama baginda menerima wahyu agar membaca dengan nama Tuhannya yang menciptanya. Tolong ikuti, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang mencipta semua makhluk. Ayat ini menunjukkan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam mula diangkat menjadi nabinya. Baginda hanya disuruh membaca untuk dirinya dan belum disuruh untuk menyampaikan kepada orang lain. Betul tak nabi itu hanya untuk dirinya? Kalaupun selain diri hanya keluarga sahaja. Itu dia hikmah di dalam Iqra. Maknanya Iqra itu menandakan nabi mula diangkat sebagai nabi atau rasul. Nabi. Ingat, bukan rasul. Tak lama kemudian balik dari gua Hira, Nabi ketakutan, lalu beliau minta isterinya Khadijah menyelimutinya dengan selimut. Ketika itu turun pula ayat berikutnya. Tolong ikuti, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir. Wahai orang yang sedang berselimut, bangunlah kamu dan sampaikan peringatan. Ayat ini pula menunjukkan bahawa baginda mula diangkat menjadi rasulnya. Kalau tadi Nabi Iqra, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir, pula Nabi diangkat mula menjadi rasul. Baginda mula memulai perintah ini dengan menyuruh ahli keluarganya, kaumnya, kemudian orang-orang Arab semuanya, dan selanjutnya kepada seluruh alam, termasuk orang Melayu. Semua kita tertakluk dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, third step. Selanjutnya baginda disuruh agar memerangi musyrikin sehingga agama hanya milik Allah. Pada fasa ini kufar terbagi kepada 3 kategori. Tolong ikuti, kufar ahli suluh wa hadanah, kufar ahli harb, kufar ahli zimmah. Yang pertama, kufar ahli suluh wal hadanah, kufar yang diikat dengan perjanjian damai. Kufar ahli harb, kufar yang diperangi. Kufar ahli zimmah, kufar yang membayar upeti atau jizyah atau cukai untuk hidup di negara Islam. Mereka tak diganggu selagi mereka membayar cukai. Jadi mereka terbagi kepada berapa? 3. Yang keempat, ketika turun surat At-Taubah atau Al-Bara'ah ini, Allah menerangkan pula hukum hakam yang berkaitan dengan pembahagian kufar tersebut. Terhadap kufar ahli kitab hendaklah diperangi sehingga mereka membayar jizyah atau memeluk agama Islam. Allah juga menyuruh nabinya agar berjihad menentang kufar dan munafikin dan menghadapi mereka dengan tegas. Terhadap kufar hendaklah dibunuh dengan pedang, terhadap munafikin pula dilawan dengan hujah dan lisan. Hadirin dan hadirat, beza tak kufar dengan munafikin? Beza. Kufar non-Muslim, munafikin orang Islam yang pada zahirnya tapi dalam hatinya tak suka Islam. Dia digolongkan sebagai kufar atau munafik. Munafik. Lain di luar, lain dalam. Terhadap kufar yang mungkir janji, hendaklah diperangi. Tapi terhadap munafikin, hendaklah kita perangi mereka dengan berhujah, dengan menyampaikan dalil. Begitu kata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, walaupun pada asalnya orang kafir hendaklah dibunuh tanpa mengira di mana mereka berada, tetapi jika terdapat sebab yang boleh membawa maslahat atau kebaikan dengan mendekati mereka, maka boleh hukumnya
dan malahan wajib hukumnya melindungi mereka sebagaimana dinyatakan oleh Allah pada ayat berikut. Mereka masih lagi kafir, tapi mereka menyatakan hasrat, kami tidak tahu banyak tentang Islam. Dia orang kafir. Umat Islam perlu tak welcome? Perlu tak lindungi mereka? Jangan bunuh. Itu maksud ayat berikut. Untuk menghemat masa, Ustaz terjemahkan boleh ya? Dan jika seorang di antara orang-orang musyrikin itu meminta perlindungan kepadamu, maka lindungilah dia supaya dia sempat mendengar firman Allah. Kemudian hantarkanlah dia ke tempat yang aman baginya. Demikian itu disebabkan mereka kaum yang tidak mengetahui. Besar sebenarnya mendalam ayat ini punya makna bila kita tadabbur. Di dalam ayat ini Allah menerangkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika ada seseorang dari kaum musyrikin itu meminta perlindungan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mendengar kalam Allah, agar dia dapat mengetahui hakikat dakwah Islamiyah yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah memerintahkan Nabi untuk melindunginya dalam jangka masa tertentu. Kalau dia ingin beriman, berarti dia akan aman selamanya. Dan jika ia sebaliknya, maknanya tidak mau beriman, Nabi hanya diperintahkan untuk menyelamatkannya sampai pada tempat yang diinginkannya untuk keamanan dirinya, dan sesudah itu keadaan perang kembali seperti semula. Jangan ketika dia mengatakan no, aku tidak akan masuk Islam, langsung dibunuh. Tak boleh, dikembalikan dulu. Setelah itu baru. Imam Al-Qurtubi berkata, jika musyrikin pada asalnya diperbolehkan, jika musyrikin yang pada asalnya diperbolehkan kaum muslimin membunuh mereka, lalu datang memohon perlindungan, lalu kafir itu datang memohon perlindungan, maka berilah mereka perlindungan agar mereka dapat mendengar Al-Quran, yakni agar mereka dapat memahami hukum hakamnya, perintah dan larangannya. Jika mereka akhirnya menerima Islam, itu suatu yang baik. Jika mereka enggan beriman, maka kembalikanlah mereka ke tempat asalnya. Betul tak? Dilarang langsung dibunuh. Dalam hal ini tidak terdapat perbezaan pandangan para ulama. Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu berkata, telah datang seorang musyrikin kepada Sayyidina Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu, lalu berkata, apa kata musyrikin tersebut? Jika seseorang dari kami mendatangi Muhammad, wahai Ali, setelah berakhir tempoh 4 bulan untuk mendengar Al-Quran, atau datang karena sesuatu hajat, apakah dia akan dibunuh, wahai Ali, oleh Muhammad? Ali menjawab, tidak, dia tidak akan dibunuh. Lalu beliau pun membaca ayat di atas. Inilah pendapat yang benar. Ayat ini muhkamat dan tidak mansukh. Boleh faham maksudnya? Kata Ali, orang tersebut yang minta perlindungan pada Nabi untuk mendengar Quran atau sesuatu hajat, Muhammad akan bunuh ke? Nabi kata, tidak. Lalu beliau baca ayat tadi. Ayat tadi kan menyebut bila datang musyrikin memohon perlindungan padamu, maka berilah dia perlindungan. Betul tak? Dan ayat ini adalah muhkamat, yaitu ayat hukum. Dia tidak mansukh. Apa makna mansukh? Ayat ini tidak cancel. Hadirin dan hadirat, ada tak beberapa ayat yang mansukh hukumnya? Ada tak? Sebagai contoh, apabila kamu sudah berada di ambang kematian, harta kamu pula banyak, maka hendaklah kamu meninggalkan wasiat untuk ibu bapakmu dan kaum kerabatmu. Ayat ini mansukh
setelah turun ayat faraid. Apa makna ayat faraid? Pembahagian harta peperangan ke pusaka? Harta pusaka. Itu sebabnya kata Nabi, tolong ikuti, la wasiyata liwarisin. Tidak ada wasiat kepada ahli waris. Bila saya mati nanti, untuk ayah setengah harta saya. Umpamanya duit ada 500.000, 250.000 untuk ayah, 250.000 untuk ibu. Sedangkan ada anak-anak. Di mana hak anak bila dah habis dibagi? Jadi masuk tak ayat pertama tadi? Apabila kamu sudah berada di ambang kematian, sedangkan kamu mempunyai harta yang banyak, hendaklah kamu memberi wasiat kepada ayahmu dan kaum kerabatmu. Ayat ini masuk dengan ayat waris. Tapi ayat tadi itu, bila orang kafir datang kepadamu untuk memohon perlindungan, dia bukan mansuh. Maknanya mansuh berkuat kuasa tak hingga kiamat? Yes. Itu maksudnya. Imam Al-Maraghi menambah, adapun yang dimaksudkan dengan mendengar kalamullah, yaitu mendengar perkara yang paling utama untuk didengar, seperti tentang hakikat tauhid, betapa bahaya syirik, tentang hari berbangkit, kebenaran Rasulnya dalam dakwahnya. Pada akhir ayat Allah menyebut, demikian itu disebabkan mereka kaum yang tidak mengetahui, memberi isyarat bahawa penentangan mereka, orang-orang kafir terhadap Islam, karena kejahilan mereka atau karena kefanatikan mereka. Oleh itu, ayat ini juga mengandungi pengajaran bahawa bertaklid buta dalam beragama tidak mencukupi dan belum memadai, akan tetapi dengan mencari dalil dan hujah atau buktinya. Sebab itu sikap bertaklid itu dibenarkan. Sebab jika sikap bertaklid itu dibenarkan, maka tidak wajar kufar itu dibiarkan hidup. Sebab jika sikap bertaklid itu dibenarkan, maka tidak wajar kufar itu dibiarkan hidup. Tetapi cukuplah dengan mengatakan, apakah kamu beriman dengan Islam atau kamu akan dibunuh? Dengan adanya kata-kata ini, kamu tidak masuk Islam ke atau dibunuh? Memberi isyarat, taklid boleh tak? Confuse ke? Ustaz buat contoh. Ayat Quran menyebut, orang-orang kafir musyrik berkata, kami tidak akan ikut ajaranmu, hai Muhammad. Yang kami ikut adalah apa yang kami warisi dari nenek moyang kami saja. Kalaulah bertaklid nenek moyang itu dibenarkan, selesailah tugas Nabi Muhammad. Dia dah cakap macam itu. Tak perlulah berdakwah, tak perlulah mereka itu diberi pilihan masuk Islam atau kita berperang bila kamu memungkirinya. Boleh faham maksudnya? Maknanya faktor menyebarkan ilmu ini mustahak tak? Sangat mustahak. Itu sebabnya alasan orang kafir yang tadi asalnya musuh dan boleh dibunuh, bila mereka mau berhijrah ke negeri Islam dengan alasan untuk belajar Islam, padahal dia kafir, Islam suruh lindung tak? Suruh tak? Kalau lindung maknanya betul tak dilarang dibunuh? Allah sebut sebabnya. Kebolehan itu sebab mereka jahil. Sebab bila mereka itu ada ilmu, mereka mesti masuk Islam. Seolah-olah macam itu. Hadirin dan hadirat, berbalik kepada cerita founder tadi, orang Belanda yang menghina Rasul.
Betul tak setelah dia barangkali mendapat macam-macam kritikan dari dunia Islam bahawa sikap dia itu salah, membuat dia kan akhirnya berfikir. Barangkali, setuju tak kalau Ustaz katakan setelah peperangan Teluk dulu di Amerika sana, buku-buku tafsir habis dibaca, habis dibeli, maksud Ustaz? Betul tak? Karena semua orang ingin tahu mengapa banyak black Muslim khasnya masuk Islam setelah peperangan itu. Betul tak? Akhirnya mereka yang tak tahu akhirnya jadi tahu. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan bahagian mana tadi? Oleh itu jika mereka mencari kebenaran, oleh sebab itu jika mereka mencari kebenaran melalui hujah dan dalil dan dapat menerima kebenaran, maka terimalah dan biarkanlah mereka. Dan jika mereka menentang juga kebenaran dan sedikit pun tidak berubah, maka berilah mereka perlindungan hingga batas yang telah ditetapkan. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh nasihatkan sempena ayat ini, kita yang terdedah dengan majlis ilmu, terdedah dengan sunnah Nabi, jangan mengambil sikap gopoh terhadap saudara mara kita yang belum terdedah dengan majlis ilmu dan sunnah. Boleh faham maksud Ustaz? Lalu kita pun tidak mau cakap dengan dia, dia undang tak mau datang, salah. Sebab betul tak kedudukan mereka, kalau tidak dikatakan jahil mereka marah, mereka belum terdedah. Betul tak? Beri peluanglah mereka, beritahu datang sekali, dua kali. Dengan kedatangan itu, motif kita untuk menyampaikan apa yang kita tahu. Setelah sekian lama diberitahu, barangkali tak mau juga, mungkin kita perlu mengambil sikap yang lain pula. Boleh faham maksud Ustaz? Inilah yang dinasihatkan oleh Imam Ibnul Qayyim. Apa kata Imam Ibnul Qayyim? Jangan kamu menolak sesuatu bid'ah dengan melakukan bid'ah yang lebih besar. Ada orang yang mengundang kita untuk tahlil arwah umpamanya, untuk acara-acara potong belah mulut ke, potong jambul ke. Lalu kita langsung tak mau datang, yang akhirnya putus silaturahim. Betul tak memutuskan silaturahim adalah lebih besar daripada kita datang dengan tujuan untuk, betul tak? Betul tak tujuan kita untuk menyampaikan? Dia ikut tak ikutkan itu urusan Allah. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kaifa yakunu lil musyrikina ahdun 'indallahi wa 'inda rasulih illa alladhina ahadtum 'indal masjidil haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum innallaha yuhibbul muttaqin. Bagaimana boleh ada perjanjian aman dari sisi Allah dan Rasulnya dengan orang-orang musyrikin, kecuali orang-orang yang kamu telah mengadakan perjanjian dengan mereka di dekat Masjidil Haram. Maka selama mereka berlaku lurus terhadapmu, hendaklah kamu berlaku lurus pula terhadap mereka. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertakwa. Dalam ayat ini Allah memberi panduan kepada muslimin bahawa selagi kaum musyrikin menghormati dan memenuhi syarat-syarat perjanjian di dekat Masjidil Haram, maka kaum muslimin pula mesti berbuat demikian terhadap mereka. Allah menyukai orang-orang yang bertakwa. Apa kata Imam Ibn Katsir? Yang dimaksudkan dengan perjanjian dekat Masjidil Haram adalah perjanjian Hudaibiyah. Mengapa Ustaz perjanjian Hudaibiyah itu dikatakan perjanjian berdekatan dengan Masjidil Haram? Kita bila bandingkan Masjidil Haram Mekah dengan Madinah, betul tak Hudaibiyah lebih dekat? Jangan lupa, itu maksudnya. Sebab pekan Hudaibiyah dekat dengan Masjidil Haram Mekah. Di antara kandungan perjanjian tersebut genjatan senjata
yakni tidak berperang selama 10 tahun. Suasana aman tersebut berlangsung bermula pada bulan bulan Zulkaidah tahun 6 Hijrah, hingga Quraisy Mekah memungkiri janjinya. Lalu Nabi memerangi mereka pada bulan Ramadan tahun 8 Hijrah, sehingga bebaslah kota Mekah dari cengkaman orang-orang kafir. Karena itu, hadirin dan hadirat, segala sesuatu yang berlaku, betul tak ada hikmahnya? Dari satu sisi, kita suka tak kafir Quraisy mungkir janji sudah 2 tahun? Dari satu sisi, kita marah tak, benci tak kafir Quraisy mungkir janji baru 2 tahun yang sepatutnya 10 tahun? Benci tak? Tapi ada hikmah tak di balik kebencian itu? Untuk Rasulullah serang, akhirnya Mekah dapat ditakluk. Kalau 10 tahun, Nabi pula wafat tahun 10. Barangkali macam mana Masjidil Haram tak bebas? Itu bukan kerja kita lah. Kita hanya nak sebut ada hikmah tak setiap segala sesuatu. Kita semua marah ketika filem menghina Nabi, tapi ada hikmah tak akhirnya? Betul tak dengan kemasukan founder ini ke dalam Islam, kena templakan yang cukup kuat orang-orang kafir, semakin nampak Islam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ketika itu pada tahun 8 Nabi akhirnya dapat membebaskan Mekah. Ketika itu masuk Islamlah hampir 2,000 orang yang dipanggil dengan At-Tulaqa. Tolong ikuti. At-Tulaqa maknanya orang yang dibebaskan, dari kata talak. Talak At-Tulaqa maknanya orang yang dibebaskan. Karena mereka memeluk Islam dalam jumlah berapa tadi bilangannya? Lebih kurang 2,000 orang. Sesiapa ketika itu yang ingin terus kafir dan lari dari Rasulullah, mereka diberi tempo 4 bulan berlegar secara aman dan mengembara ke mana mereka sukai. Di antara mereka itu adalah Safwan bin Umayyah dan Ikrimah anak Abu Jahal. Dua-duanya lari, tidak masuk Islam ketika itu. Tapi apa jadi? Kemudian mereka mendapat hidayah dan akhirnya memeluk agama Islam. Termasuk anak Abu Jahal yang bernama apa tadi? Ikrimah. Selanjutnya firman Allah, bagaimana boleh ada perjanjian di sisi Allah dan Rasulnya dengan orang-orang musyrikin, padahal jika mereka memperoleh kemenangan terhadapmu, mereka tidak memelihara hubungan kekerabatan terhadap kamu dan tidak pula mengindahkan perjanjian. Mereka menyenangkan hatimu dengan mulutnya, sedangkan hatinya menolak. Dan kebanyakan mereka adalah orang-orang fasik atau tidak menepati perjanjian. Dalam ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan sebab utama pembatalan perjanjian itu, yaitu apabila kaum musyrikin memperoleh kemenangan ke atas kaum muslimin, maka mereka segera tidak memperdulikan lagi hubungan kekerabatan dan ikatan perjanjian. Mereka sangat pandai menarik simpati kaum muslimin dengan kata-kata yang manis, sedangkan hati mereka tidak menerima apa yang mereka ucapkan itu. Pada akhir ayat Allah menerangkan bahawa kebanyakan mereka adalah orang-orang fasik. Syekh As-Sa'di berkata, janganlah kamu tertipu atau terpedaya dengan sikap dan pergaulan orang-orang kafir dengan kamu ketika mereka dalam kondisi lemah. Kondisi bukan kondiri. Ketika mereka dalam kondisi lemah dan mereka merasa gentar dan takut terhadapmu, mereka berusaha menyenangkan hati kamu hanya dengan ucapan dan kata-kata manis sahaja, padahal hati mereka menolak kamu. Bahkan merekalah musuh kamu yang sebenarnya dan sangat benci kepadamu. Kebanyakan mereka sebenarnya tidak mempunyai agama dan tidak mempunyai maruah atau harga diri. Jadi orang-orang kafir ini, mereka sangat manis kata-kata mereka dalam keadaan lemah. Mereka bukan main lagi. Tapi mereka bila dah kuat, mereka dah mula
naik tocang. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh sentuh sedikit suasana negara kita. Kalau orang kafir itu diberi selalu hati, betul tak, sampai ke suatu peringkat mereka naik tocang, macam-macam yang mereka tuntut. Betul tak? Hati-hati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah selanjutnya berfirman, mereka menukarkan ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit, lalu mereka menghalangi manusia dari jalan Allah. Sesungguhnya amat buruklah apa yang mereka kerjakan itu. Di dalam ayat ini Allah menerangkan sebab kesesatan kaum musyrikin. Mereka itu menukar ayat-ayat Allah yang mengandungi ajaran tauhid, iman dan lain-lain dengan sesuatu yang rendah mutu dan nilainya, agar mereka dapat terus menikmati keberuntungan duniawi yang mereka kehendaki. Jadi sikap mereka yang ingin mempertahankan tradisi dan kedudukan serta takut kehilangan kekuasaan dan pengaruh yang dapat membawa keberuntungan duniawi, pada hakikatnya sangat sedikit jika dibandingkan dengan keberuntungan di akhirat yang kekal abadi. Boleh faham maksud ini? Usaha mereka ingin mengekalkan tradisi, pengaruh sebagai leader di Mekah, sehingga mereka robah ayat-ayat Quran, fitnah Nabi Muhammad. Betul tak itu bermakna yang mereka kejar sesuatu yang sementara mereka telah korbankan yang keberuntungan yang lebih besar di akhirat? Betul tak? Ini maksudnya mereka telah membeli akhirat, dunia dengan akhirat. Membeli dunia dengan akhirat atau membeli akhirat dengan dunia? Tolong betulkan. Orang-orang kafir yang ingin mengekalkan kekuasaan, pengaruh, sehingga mereka enggan beriman, tolak Nabi Muhammad, bermakna mereka membeli dunia dengan akhirat. Setuju? Sedangkan kita pula yang tinggalkan, ada di antara kita ini yang bekerja ambil setengah hari karena ingin dapat ilmu. Betul tak maknanya kita beli akhirat atau kita beli akhirat dengan dunia? Keletihan kita lalui, struggle untuk mencapai derajat. Betul tak itu bermakna kita membeli akhirat dengan dunia? Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, tolong ikuti, kunu abna al-akhirah wala takunu abna ad-dunya. Jadilah kamu anak-anak akhirat dan jangan kamu jadi anak-anak dunia. Boleh faham maksudnya? Akhirnya pemikirannya dunia saja, walaupun dia terpaksa korbankan kehendak agama. Malah kita kadang-kadang kita korbankan beberapa kehendak dunia semata-mata hendak mencapai kebahagiaan akhirat. Betul tak, Pak? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mereka juga senantiasa berusaha menghalang manusia dari jalan Allah. Sungguh buruk apa yang mereka kerjakan. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, dalam ayat ini Allah menyebut dua sebab lain lagi mengapa muslimin perlu berlepas diri dari kufar. Pertama, mereka suka menukar ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit. Maksudnya mereka tukar tauhid, kebenaran dan kebaikan yang sangat tinggi nilainya dengan sesuatu yang sangat rendah mutu dan nilainya, yaitu kehidupan dunia yang sementara, dengan mengikuti hawa nafsu serta menghalangi manusia dari jalan Allah. Lihat. Yang kedua, sikap kufar ni, mengapa kita mesti berlepas diri dari kufar? Karena mereka bersikap melampaui batasan. Disebabkan kekufuran mereka, akhirnya mereka tidak hiraukan urusan kaum muslimin. Walaupun sudah dibuat perjanjian, mereka sering melampaui batasan, berbuat zalim, seolah-olah mereka tidak mengenal kecuali pedang dan peperangan. Oleh sebab itu, Allah mensifati mereka pertama dengan fasiqun,
Kedua dengan mu'tadun. Apa makna fasikun? Fasik, durhaka. Mu'tadun pula melampaui batas. Kedua-dua sifat ini ada pada ayat ini. Kalau fasikun pada ayat terdahulu, adapun mu'tadun pula pada ayat berikut. Tolong ikuti. La yarqabuna fi mu'minin illa wala zimmah. Wa ulaika humul mu'tadun. Mereka tidak memelihara hubungan kerabat terhadap orang-orang mukmin dan tidak pula mengindahkan perjanjian. Mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Dalam ayat ini Allah menjelaskan bahawa disebabkan kekufuran mereka itu, akhirnya lenyaplah dari jiwa mereka pertimbangan yang wajar, sehingga mereka tidak segan silu menyerang orang-orang beriman dengan cara apapun juga, tanpa menghiraukan hubungan kekerabatan dan ikatan-ikatan perjanjian. Mereka senantiasa berusaha untuk menghancurkan umat Islam, apakah secara terang-terangan atau sembunyi-sembunyi pada setiap kesempatan. Sungguh ini perbuatan yang melampaui batasan. An-Nuhas berkata, salah seorang ulama tafsir, ini bukan pengulangan. Apa maksudnya? Apa konten ayat terakhir ni? Betul tak juga ada pada ayat sebelumnya? Illa wala zimmah ini ada disebut pada ayat. Kata ulama tafsir An-Nuhas ini bukan pengulangan. Yang pertama membawa makna semua kaum musyrikin punya sifat macam itu. Sedangkan ayat ini pula khas kepada Yahudi, sebab Yahudi gemar meminda ayat-ayat Allah dan menjualnya untuk menyesatkan pengikutnya semata-mata ingin terus kekal berkuasa dan sifat rakus. Sungguh mereka adalah golongan yang melampaui batas. Boleh faham maksudnya? Kalau yang pertama tadi sifat kufar keseluruhannya general, yang ini pula khas untuk Yahudi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz, di sini ada permintaan rupanya. Ustaz, ada baby minta tolong ditahnikkan. Boleh kita tunggu sebentar? Ada anak? Silakan ya. Tahnik maknanya belah mulut ya. Tahnik, belah mulut. Ada baby yang baru lahir, namanya Muhammad Rafiq Rayyan bin Muhammad Rizal, lahir 18 Oktober. Baru 2-3 hari, jam 7.52 pagi. Mohon Ustaz dan jamaah doakan. Ada kurma. Ada orangnya? Okey. Aduh, kurmanya. Okey. Masya Allah. Okey, tak apa. Pegang saja ya Ustaz. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita doa sama ya. Puan, sini saja Puan, sebentar Puan. Puan, tolong berdiri sana saja. Berdiri.
Tolong doakan bila Ustaz baca doa bahasa Arab, tolong ikuti, dan kalau Ustaz terjemahkan, aminkan saja. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inni u'izu Rafiq Rayyan Muhammad Rafiq Rayyan bin Muhammad Rizal bika wa zurriyatahu minasyaitanir rajim. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon perlindungan kepadamu untuk Muhammad Rafiq Rayyan bin Muhammad Rizal dan zuriat keturunannya daripada gangguan syaitan. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berilah Muhammad Rafiq Rayyan bin Muhammad Rizal ilmu agama yang mendalam dan berilah dia kemampuan untuk menafsirkan Al-Quran. Ya Allah, ya Tuhan kami, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sebagaimana yang kami mohonkan untuk Muhammad Rafiq Rayyan yang kami raikan, agar dihindarkan dirinya dan zuriat keturunannya dari gangguan syaitan, dan berilah dia ilmu agama yang mendalam dan kemampuan menafsirkan Al-Quran. Permohonan yang sama kami juga mohon, ya Allah, agar Engkau limpahkanlah kepada kami dan zuriat keturunan kami birahmatika ya arhamar rahimin, agar kami bukan saja bahagia di dunia tapi juga berbahagia di akhirat. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Satu lagi permohonan jemaah kita, Ustaz, anak tunggal 2 orang jemaah Ustaz di sini, iaitu Datuk Nik Badli Shah dan Datin Nik Zainab, bernama Dr. Nik Nuryani, sedang dirawat di Hospital Bacon, Petaling Jaya. Mereka mohon Ustaz dan para jemaah mendoakan kesembuhan Dr. Nik Nuryani daripada penyakitnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, ya Tuhan kami, perbaikilah agama kami sebab ialah yang akan memperbaiki segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda bertambahnya amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tunazzila alaina ar-rahmah wal barakah was salamah wasyifai an kulli da anna jami'an an Dr. Nik Nuryani khasatan birahmatika ya arhamar rahimin. Azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kiranya Engkau limpahkan kepada kami semua rahmatmu, berkatmu, keselamatan, taufik dan kejayaan, dan sembuhkanlah daripada kami semua segala bentuk penyakit yang kami alami masing-masing, khasnya penyakit yang dialami oleh Dr. Nik Nuryani. Sembuhkanlah penyakit kami dan penyakitnya, ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Kesembuhan yang tidak meninggalkan cacat cedera dan rasa sakit, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.